Kamata
pitaš kaj dugo je dol poslu, tako potpišiš, to nemoj puno pametovat. Da bi ja njima 20.000, boli mene. Da bi ja njima, di si pare kaj si tako pametan? Da, Žože, pošalj ja za poparčevi. Di si pare kaj, koliko ti je suma za pare? A daj, 50.000 eura na ruku. Ej, pa dišu. Potrošio, dragi. Trošio, a da je najviše trošio go invalidski kolicima pičkati, tak lošar. Obućite od Armani, to i ništa više. Tvoj život je danas u mojim rukama. Da bi ja njima 20.000, boli mene kure. Ajde, ne zove me skušnjava kad dođe kuće. Aj, Bog. Aj.